Tak włączycie sobie z samochodu. Podjedziecie jak taki słupka, pilot klepnie, a wtedy na powrocie skoczysz. Jest drożnie na wielka. To jest elektryk czy mechanik? Co wy tam macie, stara zamontowane? Berdema. I wytrzymuje? Wytrzymuje? Teraz jak już tam już mógłby wyrwać sobie koło, wszystko na wyciągawce. Też nie jest tak, że trzeba myśleć, nie? No, tu widać. No, od tego jest pilot. Pilot tu robi, ja uważam, po sprzęcie. Drugie połowy roboty. Dopiero w to słucha, nie? Tak. Nie widzi, nie? Oni go obeszli, a oni go obeszli. Spokojnie. Szeroko i potem do prawej. Dlatego wołam, nie? Wiecie, wszystko musi mieć tak. Głowa podbijana, tak. Nawet turystyką mówię. Nie, auto się płynie. No. Ale jak on tak jechał, No właśnie, tak teraz wygląda. Tu już powinien ktoś, no chciałem powiedzieć, stanąć. Jakbym stał, stanąć się może, nie? Można, tak, wytrawersować.
No lepsze. Ale chyba drugą no, będzie do drzewa się zapinał, trawersował, drugą wyciągał. Albo No, będzie ryzykowo. nie, idzie, opada mu koło w dół. Opadło. No. Teraz by musiało szybko wciągarka. No jak już pójdzie. Wąski jak koniec. To z tym wiatr wtedy miał. Naciągnąć. Jak ma nisko zawieszone, to teraz będzie do tyłu dociągać i dociskać, nie? No tą ręką z fartu zgiąć. No dobra.